Пысӑк ҫӳлти шайра пуласлӑхӗ, пуласлӑхӗ паллах тата пысӑк шайра пуласса шанас килет. Тепӗр хут уявпа сире яланах пӗрле пулар. Тавтапуҫ, Валерий Леонидович. Павел Николаевич, сире сӑмах. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ ентешсем, кунта килнӗ хӑнасем. Чӑнах та пурне те сире паян ҫак фестиваль, виҫҫӗмӗш фестиваль уҫӑлнӑ ятпа пысӑк сӑмахсем каласшӑн, тав сӑмахсем каласшӑн. Тумбӑ пирӗн историне кӗрет. Пирӗн тӑвансем, чӑвашсем мӗнле пурӑннӑ малтанхи ҫулсенче, эпир вӗсене курса тӑратпӑр ҫак тум ҫинче. Кашни тум ҫинче ӳкерчӗк вӑл пурнӑҫ шайне кӑтартса парать. Мӗнле тумпа ҫӳретпӗр, ҫавӑн пек эпир чӑвашсем хамӑр культурӑна та малалла тӑсатпӑр. Мӗншӗн тесен ҫакӑнта пухӑннӑ ҫынсем пурте ӑнланаҫҫӗ культурӑна малалла мӗнле тӑсмалла, хитрелетмелле, пурне те савӑнтармалла тесе. Ҫакӑнта пурнисене пуҫтарнисем пурне те тепӗр хут пысӑк сӑмахсем тав сире пурне те. Пӗрле пулсан эпир ҫакӑн пек культура мероприятийӗсем малалла та лайӑх туса ирттеретпӗр. Тавтапуҫ. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук теҫҫӗ халӑхра. Чӑннипех те, эпир ҫакӑнта паян пухӑннӑ юлташӑмӑрсем, ентешӗмӗрсем, йӑхташӑмӑрсем ырӑ йӑла-йӗркене, пире несӗлсем парнелесе хӑварнӑ ылтӑн тупрана чӑваш ҫимӗҫне, чӑваш тӗррине упраса хӑварас тесе, ӑна аталантарас тесе пухӑннӑ. Сирӗн умӑрта эпир, ӑстаҫӑсем, ентешӗмӗрсем, йӑхташӑмӑрсем, пуҫ таятпӑр. Такӑр пултӑр ахах-мерчен аваллӑхӗн фестивалӗн ҫулӗ. Мӗн каламалла, чӑваш тӗрри, чӑваш ҫи-пуҫӗ пин-пин ахах та ӗнчӗ пек. Ытарайми ҫиҫет яр-уҫҫӑн, хӗмне сапать вӑл тӗнчипех. Тавтапуҫ сире ырӑ сӑмахсемшӗн. Пурне те тепӗр хут манӑн тав сӑмахӗ калас килет. Пирӗн культура комитетне Зинаида Ивановна сире, Вера Севастьяновна, Нина Васильевна кунта ҫӳрет тата тата ыттисене те. Кунта паллаштарас килет каларӑм кӑна. Инна Ивановнӑпа Эдуард Бахмисов лараҫҫӗ. Вӗсем килнӗ Сиктермерен кунта Алӑ ҫупса тав тӑвар, малалла пӗрле ӗҫлесе шантаратпӑр. Тавах. Тавтапуҫ сире ырӑ сӑмахсемшӗн. Халӗ залра вырӑнсем йышӑнма сӗнетпӗр. Мӗнле илемлӗ те капӑр чӑваш тумӗ. Чӑваш тумӗ халӑх пуянлӑхӗ тесе ахальтен каламан пуль. Чӑвашсен тумтирӗ тата ӑна илемлетес ӑсталӑх этнографи тӗлӗшӗнчен виҫӗ ушкӑна пайланать. Анатри, анат енчен тури чӑвашсен тумӗсем питӗ илемлӗ, анчах та пӗр-пӗринчен уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Хисеплӗ куракансем, халӗ сире валли ыйту. Хӑш енчи чӑвашсен сурпанӗсем чи вӑрӑмми пулнӑ? Анатри. Тӗрӗс. Анатри чӑвашсен. Сцена ҫине анатри чӑвашсен авалхи тумсене упраса хӑварнӑ Йӗпреҫ, Канаш, Тӑвай, Патӑрьел, Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Каҫал районӗсенчен килнӗ хӑнасене чӗнетпӗр. Вӗсене хӑйсен тумӗсемпе паллаштарма ыйтатпӑр. ҫумӗнчи халӑх ӑстисен ертӳҫине Зинаида Воронована анатри чӑвашсен тумӗ ҫинчен каласа пама ыйтатпӑр. Тархасшӑн, Зинаида Ивановна. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ тусашсем. Пӗлетӗр-и эсир, мӗнле хитре, илемлӗ пирӗн чӑваш тумӗ? Стойка микрофон. Чӑвашсен тумӗ. Ӗлӗк авал вӑл шурӑ пиртен пулнӑ ҫак пирӗн тум. Халь ӗнтӗ вара хальхи вӑхӑтсене шута илсе эпир ҫак тумсене улача тесе калатпӑр. Ҫав пиртен, ҫав пирпе эпир вӗсене куллен кӑтартса ӑнлантарса пыратпӑр. Тумсем ҫинчен каласа парас пулсан мӗн каламалла? Паянхи чӑваш тумӗ питӗ илемлӗ. Кӗмӗл ҫава, кӗмӗл Его можно снять со стойки. Кӗмӗл тумлӑ ҫар тенӗ ӗлӗк. Кӗмӗл тумлӑ пӑхӑр-халӗ улача кӗпепе. Чевечӗ мӗнле йӑлтӑр-йӑлтӑр ялтӑртатса, кӑна 1802 ҫулсенчех ҫӗлесе лартнӑ ҫакӑн пек мӗн тенкӗсем. Унтан мӑй ҫакки пӑхӑр-халӗ. Унӑн пуҫӗ ҫинчи хушпӑвӗ тата ҫакӑн пек хыҫалти хыҫалти пайне шута илсе вара ҫавна калас килет. Ку тумӑн унччен те, паянхи кун та малашлӑхӗ пур-ха. Хальхи вӑхӑтра шута илсе эпир ҫакӑн пек эстрада юрӑҫӗсем валли ҫакӑн пек тумсем хатӗрлетпӗр. Пӑхӑр, тум ҫинче эпир хальхи вӑхӑтра ҫуха тетпӗр, ҫуха, унтан вара шурӑ тухья. Тепӗр енчен илсен ҫак тум пекех кӗмӗл тумлӑ, теветлӗ, мӑйҫакиллӗ, хушпуллӑ хӗрарӑм саркаланса тӑрать. Мӗн каламалла? Паянхи кун эпир ҫакӑн пек ӗҫсене шкулта, ача сачӗсенче Пӑхӑр-халӗ, мӗн чухлӗ ача килнӗ паян пирӗн пата. Ҫак ачасем ҫинчи тумсем вӗсем пирӗн пуласлӑха пӗлтереҫҫӗ-ҫке-ха. Ҫавӑн пек вӗт. Ҫавӑнпа та эпир шкулсен ҫӳресе, шкулти ачасене кӑтартса ҫакӑн пек пысӑк пӗлтерӗшлӗ уяв туса паратпӑр вӗсене. Халь вара ача хамӑрӑн Килте упраннӑ арчасене уҫатпӑр та эпир, унти капӑрлӑхсене курса савӑнатпӑр, мухтанатпӑр. Вара ҫавна калас килет: апла пурӗн, апла пирӗн пуянлӑх пур-ха, пирӗн малашлӑх пур-ха. Тавтапуҫ, Зинаида Ивановна.